В мире вайнех тум, иза чӀогӀа я-кх. Ну, хьан санна бурал вай яхь йоцуш, вай сагот доцуш, вай дӀадолхий? Вай гӀуллакх хьехаш доцуш, вай мотт Ӏомабеш боцуш, вай мотт сий деш доцуш, вай берашта вай мотт хьехалахь хьалха, эрсий мотт хьехаш долуш, я английский мотт хьехаш долуш, вай мотт-м, гӀалгӀай мотт-м эшаш бацара яхаш вай дӀадолхий? Вай дӀадолхий? Вай бехке долуш, хьан вай, хьан тахана уза дагӀар, вай дезал вай цига иштта дӀасаделла ду шо. Мотт Далла кхелла бу шо. Иза мотт буцуш долу къам Далла кхелла ду шо. Мотт آية من آيات الله, Дела билгалонех аятагӀар аят ду шо. Эрсий меттала иза знамение олу цо. Дела знамение, знамение шо. Вай буцуш бо мотт. Нохчаш, мелхаш, гӀалгӀаш, эрсаш, жугташ, Ӏарбаш, черсаш буцуш болуш болу мотташ Аллахьи аяташ ду шо. Ши аяташ зеха доди аьнна дац шо Аллахьас. Царна лерхӀам ма бе аьнна дац шо Аллахьас. Уьш аяташ со шун Дела хилара, ас шо кхелла хилара билгало ю шо, йоху Далла. Лурбе йоху цу мотт, Ӏомабе йоху цу мотт. Меттацани, меттацани. Шо вайнах, вайнах хилар, гӀалгӀа гӀалгӀа хилар, нохчо нохчо хилар, Ӏарби Ӏарби хилар, шун меттацани чӀогӀалуш ду шо, шун Ӏадаташ цунцани чӀогӀалуш ду шо. Мотт ош хуций, мотт ош дӀабоккхий, цунцани шун Ӏадаташ, шун оамалаш хуцалу шо. ХӀана аьлча Дала кхелла долу аят дӀадаьккхад ош. Ӏалийгад шо, шоай лаьттача Дала шо кхеллача даржашкара Ӏалийгар шо яхар да из вай. Ша шо гӀалгӀай долуш, нохчий долуш, селий долуш, черсий долуш кхелла дар, шоай мотт Ӏа а бала кхыболу метта дӀатаьлар шо, Ӏалийгар шо сунгара, йоху Далла. Аз кхелла нах дац шо, йоху Далла. Оаш кхетаде дац, йоху, хӀанзачул тӀехьагӀа, цу шоай меттатара шо даьлча, кхетаде ма деза оаш, кхетаде дац, йоху, нийса дар нийса долга, харц дола дар харц долга. Из вайна тахан гуш ма дий. Тахан вайна гуш да из. Ӏа дӀабеш бола хьехам дӀа ца эцар, Ӏа дӀабеш бола хьехам дӀа ца кхетабер, мичара доагӀа да? Из дӀабеча сона латта мотт ца хой, из дӀахозаш волчун вайна мотт ца хой. Мишта кхета веза из? Даьла ва бакълуш вар, вай да бакълуш дар. Даьла ва бакълуш вар. Далла йоху кхетаде дац оаш, Далла йоху талхарда шо.